Les araignées sont des prédateurs invertébrés anthropodes présents sur la Terre depuis 4 à 500 millions d'années. L'éperdiadème est très présente en Europe. On la retrouve bien sûr en France ainsi que sur la côte d'Opale. L'anatomie de l'éperdiadème, contrairement à celle des insectes, n'est constituée que de 3 parties. Le céphalothorax, fusion de la tête et du thorax, et l'épistosome, qui n'est autre que l'abdomen. Sans compter ses 8 pattes qui ont une position bien particulière chez l'éperdiadème. Et là, tout y passe. Insectes, papillons, libellules, y compris cette pauvre Chrysolina herbacea. Après avoir injecté son venin en mordant sa proie, l'araignée l'enveloppe dans un cocon pour la mettre dans son garde-manger. Comme on l'a déjà dit précédemment, les araignées ne sont pas des insectes. Prenons par exemple cette kleptophyse pour bien voir la différence. Les insectes peuvent être pourvus d'ailes et d'antennes, mais en plus elles n'ont que 6 pattes. Le corps des insectes est généralement constitué de 3 parties, la tête, le thorax et l'abdomen. On recense près de 170 espèces d'araignées sur la côte d'Opale. Bon, voici quelques-unes présentes sur notre terrain.